Canefan, Wyn, rownd y gornel at Ben Hughes, mae Reeves yn y canol, y bel i fewn ar ergyd gan Ben Wyn, arbediad campus gan Luke Armstrong, cyfle gorau'r gêm hyd yma, 4 munud ar 20 wedi chwarae, symudiad da gan y Fflint. Jake Phillips ar gic gornel un ddofn at yr ochr bella yn rhydd i fewn i'r cwrt ac i gefn y rhwyd! A mae'r Fflint wedi mynd ar y blaen a Jack Thorne sydd wedi cael y gol. Peniad rhydd ar y postyn pella ac efo 5 munud ar 20 o'r gêm wedi chwarae'r tîm cartra ar y blaen. Y Fflint 1, Pen-y-bont dim. Bale yn disgyn i Ben Wyn. Wyn, mae yna le ar yr ochr bella gan Burke, Mikey Burke! O, mae'r bediad gan y golwr. Cyfle clir i Mikey Burke. Luke Armstrong ag arbediad ardderchog i rwystro'r ail gol i'r Fflint. Canefan yn derbyn y tafliad gan Jake Phillips. Canefan ar groesiad. Mae'n ôl at Jake Canefan, amser i reoli. A'r bel yn cael ei chlirio rwsyd neu gilydd. Thorne unwaith eto. Yr sodliad gan Isaac Lee allan am gic gornel. Peniad cwbl rhydd i Isaac Lee. Ash Baker ar peniad ac yna Jake Phillips o dan i Harry Owen. Ben efo Noah Daly. Daly dal i lawr yn gafal yn ei ben. Bale yn cael ei chwipio i mewn, edrych am Nathan Wood! A Clayton Green! O, croesiad campus! Y peniad yn ôl gan Nathan Wood. Dim gobaith o gwbl eisiau paniac yn y gol. A mae Clayton Green yn union i'r sgôr a 5 munud o'r hanner cynta'n weddill. Yna gyfle fan hyn i Elliot Reeves os a neb yn y canol ar hyn o bryd. Reeves yn creu lle! Elliot Reeves, oedd honna ar y targed yn syth i ddwylo diolchgar Luke Armstrong. Davies. Pritchard. Baker. Bale tasgu'n ôl at Baker ar croesiad Mudimo. Dan bwysau gan Daly. Noah Daly! 4 munud a hanner o'r ail hanner. Camgymeriad mae'n rai deud gan Alec Mudimo. A'r bel yn disgyn yn daclus i Noah Daly. Clayton Green allan ar yr ochr bellach sgoriwr y gol gyntaf. Green yn dal i fynd, o mae yna le fan hyn i Clayton Green! O, taro'r trawst! Taro'r trawst Clayton Green, mae o mor agos at ymestyn mantais Pen-y-bont. Canefan yn edrych i'r ddau Jake Phillips, o symudiad da, cyffyrddiad da, croesiad yn tasgu allan, o'r ergyd gan Ben Wyn! Luke Armstrong mi gafodd o bawen at y bel, ond am ergyd gan Ben Wyn, am symudiad gan y tîm cartre, 1/4 awr o'r ail hanner wedi chwarae, mae'n gyfartal unwaith eto. Canefan yn edrych am Ben Hughes, os a hat-trick i fod i Hughes, ond sgwar at Burke. O, Ben Wyn yn gwbl anhunanol. O' na hat-trick yn y fan yna i Wyn, ond mi ddewisodd o sgwario'r bel i Mikey Burke. Phillips. Ar gic rydd, mae Thorne i fewn y fan hyn, y tu hwnt i'r amddiffyn, Thorne dal i fewn! A be di'r penderfyniad gan y dyfarnwr y fan hyn? O, yna ddigwyddiadau lu o fewn y cwrt, Cosby yn y fan yna. Dio ddim yn edrych fel bod Mr Owen wedi pwyntio at y smotyn. Siepaniac. Ar y gic gol dyma. Daly, y be ar ôl y gornel, mae'n gyfle fan hyn i Kroll, i union i'r sgôr. James Kroll. Smonach yn y gefn gan Fflint. 6 gol y gêm, mae'n gyfartal unwaith eto. James Kroll i fewn i'r rhwyd wag. Y Fflint tair, Pen-y-bont tair. Jones. Ar gic rydd i Pen-y-bont yn edrych am Kirkhoff. Siepaniac yn ei gollwng i! Wel, mae hwnna yn benderfyniad dadleuol iawn gan y dyfarnwr. Kirkhoff ar peniad. Camgymeriad gan Siepaniac, so ddim amheuaeth am hynny. Groesodd y bel y llinell a'r dyfarnwr yn chwythu chwiban.
Canefan o bel cael ei dwy'n gan Beckham i gafodd o'r bel, y bel trwodd at Nathan Wood. Wood United 4-2! A mae'n cael ei tharo i mewn gan Noah Daly. Nathan Wood fydd yn cymryd y clod, ond Noah Daly sydd yn dathlu ar yr ochr bella. O, am gêm. Y Fflint tair, Pen-y-bont 4.